Teungku Imran ka sukses. Hai, pane kerja keras Teungku Imran, kerja keras, kerja sama lah. Kok idong bak seulamat keu lôn. Kerja sama. Ya, kan meunyoe lôn hana brat-brat that lagèe Teungku Imran. Teungku Imran kan totalitas. Betul, ya, wajar kuucap seulamat keu Teungku Imran keu meunan. Betul, betul. Kerja tim dan dukungan masyarakat. Nyan bah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah. Ya, ya. Ya. Dua murah sehat. Sehat, alhamdulillah. Ya, ya. Duek nyang gampông, ha. Abineh blang duek. Oleh lôn payah bucik lé lôn. Beuh deungoe peugah haba telepon tanyoe. Nyala bucik, lôn payah lé bucik lom nyang peugah haba lom. Nyang menyala. Tengah mangat deungoe haba bucik kan. Menyala bucik. Ka, bucik tanyoe bak peue bak lôn, lôn ka kupeuleuen mim ka? Buka peue mim ka kupeuleuen. Di hotel lain kan beuna ureueng kem sidroe ureueng ganggu, ngat seumangat nyan. Kira ureueng tuha bangkat, bangkat neuduek bak timang nan, nanggroe neu'euh, neu'euh, beutôi, beutôi, meunan. Ong kem, ong kem ka na saboh bangsa, tiga ilo main telepon siat. Telepon siat, ya, beutôi, beutôi. Hai teungoh menyala nyang padahai. Sambui. Ada dia turun ke penonton. Arti jih walaupun barangkapeue Abah Imran ni droeneuh uroe nyoe nyang toe deungon penguasa. Lagèe lôn peugah bunoe, harapan kamoe, harapan aneuk bansa uroe rayeuk that bak pemerintah Aceh. Ha, dan bèk neujadikan dan ureueng nyang di, peue nama jih? Bagi tanyoe ureueng Aceh mandum, ayo kita kerja sama, bèk lé neupeujeuet nyoe kompetisi dalam politik, bèk saling menghujat, bèk saling peubrôk blah noe ngon blah dih. Jak takerja sama demi kemajuan Aceh uroe nyoe. Meunan. Pokok jih beujroh lah. Bang Bewok, iban Bang Bewok, buka mi, Bang Bewok. Gét, Bang Boy. Mualem hinoe ka klam Ku Imran? Ba Platinum meunan ku kalon sampai poh siblah. Tak nyoe hinoe sit. Nyoe baru beurangkat Banda. Oh, pu pleno, pleno hinoe, pleno kabupaten lah. Hai, pleno urusan droe, mana nak agak jak. Mualem memang istirahat kah? Istirahat kah? Ayo, tetro, tetro Bang Seni Prengko inoe ke bak Platinum tu. Tetro Bang Seni Prengko. Oh, oh. Nyoe ka leupah. Klam peureté Farah ku, peureté Jepo, peureté Saleh, si Farah. Kai telepon nai Farah pakat jak keunan. Oma kai si deungon kumeukat Jepo. Hai, duek-duek jép kupi. Bunoe nang jép kupi bak Platinum. Ah. Ya, ya. Hai, duek-duek santai kupi. Bang kopi jantan. Nyang kopi jantan. Ah, nyoe keuneuk tanyong bacut ba Imran Pasè kan, meunan nang ceukeut masalah 4 Desember lah. Dan na instruksi khusus dari wali kan meunan. Ah, Ba Imran. Man peue, 4 Desember nyoe Ba Imran cuman maksud jih lagèe jikir-jikir, lagèe tanyoe memperingati tsunami tok, atau na ék bendera Ba Imran? Lagèe kampanye-kampanye baroesa na. Kiban Ba Imran? Cit menjelaskan na, ya. Na ya hana, tapi yang instruksi meudoa lagèe biasa. Na juga wilayah. Biasa pasé. Kan sang lam doa nyan sang nyoe ék sa leubeh hai Ba Imran. Bi ék lah bendera, bèk masa kampanye dai ék, ha? Ai putra sang teuma 20 thon ka sabe na ék, itu pun Desember aneuk bak piti, bak piti lôn na, bak YouTube lôn na. Cuma tanyoe, meunyoe upacara bendera, upacara militer hana jeuet tapeugöt. Ha, jadi komitmen dengan perdamaian, sayap militer GAM nyoe dibubarkan, komitmen dengan perdamaian. Kon GAM nyang dibubarkan, nyang dibubarkan ka gadôh siblah han teuk kan. Ha, na ngon lé musyawarah. Jadi, meunyoe upacara bendera hana jeuet tapeugöt. Tapi na sagoe sipeugöt, semi-semi militer, arti jih, sôk bajèe putéh kon bajèe loreng, ha. Nan kalon-kalon goe ipasé biasa kan. Aci kalon lé, uroe Rabu kiban teuk, tapi nyoe pat bak undangan nyang na bak lôn, doa bersama. Ha, lôn di Banda. Kon bendera nyoe, bendera nyoe na dak jeuet, bendera Aceh. Bèk tapeuseuuem lé. Bendera nyan ka lupi, ka göt, dan bendera insya Allah ka beres. Bèk tapeuseuuem, saba ilèe. Karena pemerintah pusat pih kalon situasi di Aceh. Ha, ikalon. Yo, mantong keu bendera nyan bèk neupiké kiban, walaupun ka taakui, ka tadamé. Tapi kan, dan meulak-lak bintang buleuen meunan laén jeuet teuingat pemerintah pusat. Maka jih, leupie mantong. Kamoe tabé-bé teh, watèe acara-acara misalnya na silaturahmi ataupun na pembahasan tentang politik baroesa lam kompanyo-kompanyo dialogis kan. Peugah untuk penyemangat aja. Oh, pokoknya janganlah itu, sabar aja dulu. Ini kan belum persetujuan ya, enggak ada. Yang penting tidak ada terjadi kerusuhan dengan wak bendera nyan. Bèk dek wak bendera maté ureueng, wak bendera meulhö ureueng nyan lah hana galak, hana kan. Teuma nyang keu mangat soe, pajan mangat teuma. Mesti dah, teuma, TNI kiban deh kalau bendera nyan, TNI Polri. Tetap meukreuet-kreuet cit, tapi karena damé. Itu kan meunan cit. Nyoe kon bak peutheun damé nyoe, jaga damé. Meunan lah. Teuma nyan tanyong peunutoh, kalau lôn hana leubeh peunutoh bak media sosial, karena lôn kon panglima, kon stakeholder. Lôn ureueng biasa lagèe droe. Teuma beutôi, peugah hana pernah, na pernah. Nyang kiban hana pernah, tapi-tapi na. Kon lôn kira lagèe nyoe kan. Karena ka droe geuduek panglima kali nyoe menyala bintang buleuen nah. Mandum kabupaten kamoe bintang buleuen. Sesuai aturan lagi. Karena aturan. Pelajari lé kiban status bendera nyan, nyan status kanun jih kiban. Oleh nyan komunikasi dengan pemerintah pusat kiban. Karena dia kon merdeka pisah dari Indonesia, dia dalam Indonesia. Cuma na hak khusus, na istimewa dengan berkat na kesepakatan damé ngon GAM. Nyan sagai leubeh geutanyoe. Ha, nyan hal-hal laén saban keu daerah laén. Ha, nyang hana bak gob na bak geutanyoe lembaga-lembaga khusus, miseujih lembaga Badan Reintegrasi Aceh, miseujih BRA, untuk mengawal perdamaian, lembaga wali nanggroe, na istana, na wali nanggroe, walaupun kewenangan hana peunoh ibi lom. Nyan na bendera, na lagu droe, himne Aceh, na lambang daerah, burak singa. Di hal-hal lagèe nyan nyang beda sagai ngon gob. Ha, nyan ka ibi. Teuma bèk tapeusum-peusum, dewa tanyoe rajih surak sabe, sagai na bendera ka surak. Ka lé surak. Ha, di ka lé jadi. Rot nan, pemerintah pusat hana teujeuet. Itu Prabowo kan? Prabowo kan bukan Mualem. Tapi hana teujeuet cit, hati-hati cit. Nah. Karena nan mantong politik. Ya. Politiknya kan bisa saja kan, last minute bisa berubah. Ha. Tapi lôn na lôn bayangkan, seandai jih Aceh nyoe beujeuet lagèe Chechnya di dalam Rusia, lôn sungguh bahagia lôn. Seandai jih lagèe nyan, tapi kan pelan-pelan. Slowly but sure, ikheun apa, kopi jantan, nyang bahasa Inggris. Pelan-pelan lah. Maknanya dak beuseu'um-beuseu'um, ya, dak teunak-teunak, ya, happy. Dia bedah ureueng Aceh, dak teunak Prabowo, saya kau ureueng. Padahai happy. Ya, kayak apa kan? Tapi yakin, dak peugah, ya, tetap komitmen dengan perdamaian, kan? Penting bèk maté ureueng, bèk korban lé ureueng. Betul, betul. Oke, makanya yang surak-surak aju, bèk tapeukabeh keu meunan. Lagi pun hana mengganggu nah. Peugah-peugah aju mereka bak TikTok, bak tabantah-bantah. Nyang na teupok mantong. Peugah aju nah. Ai, i Kausar pu buet kai pakat-pakat aneuk dayah nyan. Telepon Teungku Imran, telepon keu Kausar lé. Kausar pu pakat-pakat aneuk dayah nyan. Oh, aneuk dayah peugah na teulibat politik. Anjir, libat-libat. Ilôn meunoe lôn peugah bak droe kopi jantan nah, dan rakan-rakan laén. Ilôn kan nyang tanyong bak lôn, kiban sikap droe tentang politik dan ulama. Nyoe lôn pilah ilôn. Meunyoe ulama tetap ulama. Meunyoe politik nyoe ka meulawok-lawok. Óh lheueh nyan kiban tentang dayah dan partai. Cok partai-partai tumpông meulaôt keudeh, leubeh beurharga dayah dan leubeh gét tajaga dayah. Meunyoe maté dayah singoh beungoh hai tapeubeudôh lé. Partai lusa gét tagantoe, tagantoe nan meunyoe maté. Tagantoe lambang. Ya, jadi nyan bukan betul, pilah-pilah. Di awak geutanyoe ilawok aju borong-borong ngon ngabée nah. Ya. Ai, meuseu lah lagèe Kausar, meuseu peue. Berarti adik Kausar, si kon ngon ureueng taturi kan. Pokoke komunikasi je mantong. Pui, pui, hai, hai, kopi jantan. Nyoe kan, nyoe berbicara aturan. Kali lôn peugah meunoe bak ureueng nyoe, mantong-mantong nyang, apa, rakan nyang bireuen. Jadi kan, lhèe boh syarat baru diulang pemilu. Yang pertama, terjadi bencana alam yang tidak mungkin dilanjutkan pemilu. Yang kedua, tidak tersedia dana oleh pemerintah setempat. Yang ketiga, terjadi konflik perang ataupun kerusuhan. Jadi, meunyoe hana nyan, han diulang pemilu. Itu tanpa ureueng tiga ulang pemilu. Rubah honda awak PPK, PPK pi ulang, ha, mungkin. Iping kertas suara pi ulang pemilu, ha, ni jih nyan. Han diulang. Nah, maka jih ke sasaran awaknyan. keu bak pleno-pleno kabupaten, kan? Ha, na ka selesai. Pane na pengaruh pleno kabupaten. Maka jih penyelesaian jih tetap bak MK. Pleno kabupaten pane na pending kan jalan laju. Jalan terus. Jika tidak puas, keberatan, persiapkan bahan gugatan. Persiapkan bahan gugatan, daftar ke MK. Nyan penyelesaian terakhir. Betul, betul. Keunan jalur jih keunan. Watèe lôn peugah ilôn, karena ilôn memang gak sekolah kok. Hai deungoe. Padahai ilôn beujari-jari ka 20 thon rasa thot. Pun gak sekolah kok rasa thot. Jadi, ka kheueh lah. Cok juga awak kah carong. Aturan hana muphom tu carong. Tapi Bang Imran ata lhèe boh syarat nyang droeneuh peugah nyan sang kon keliru kan. Nyang lhèe boh syarat nyang droeneuh peugah nyan kon diulang pemilu, tapi nyan sang tertunda nyan pemilu kan, diundur watèe. Kon, meunoe. Ya, ilôn bèk sang-sang lôn ubé neupeugah haba. Nyang keujeuet ureueng Aceh sang-sang sang-sang. Neudeungoe lam lôn peugah lôn ulang. Teungoh tapeugöt pemilu geurumum, itoh ujeuen ngon ka ngop, tong-tong pemilu gadôh. Nyan diulang Teungku, ada habéh bencana alam. Meunan maksud lôn. Idong teungoh nak coblos, tiba-tiba ujeuen raya ka banjir. Tong-tong pemilu iba mandum awak-awak PPK hanyoe deh. Lheueh aman bencana nyan diulang Teungku, ipeugöt lom, pukon nyan laén, teumpat laén. Meunan maksud lôn. Lôn tuho? Hai lôn tuho, nyang droen maksud lôn tuho. Bèk gadoh sang, tapi sang droeneuh. Nyang lôn peugah sang, sang, rum kheun sang jih na, syarat na. Sang, rum kheun sang jih, kiban cara nyoe. Tahapan pemilu, meunoe aduen. Tahapan pemilu ka berjalan, tahapan pemilu, kan? Kheun sang kan. Beureuséh lagèe partai Nuksi nyoe, keunan Nasrul Peulawak Aceh, sang kuturi, sang kutusoe. Beutôi, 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 beutôi. Hai, kok nyoe aturan, nyoe hana lumayang aturan, nyoe kan jeunteng bak penyelenggara. Miseu sedang tahapan jih ka berjalan, nyoe ka berjalan. Uroe keu singoh tanyoe ka sama-sama jak bak TPS, jak bi suara coblos. Tiba-tiba banjir lumpah raya saboh kabupaten nyan meuteue jih. Hanya tong-tong nyan mandum, hanya keu kertas suara. Selesai banjir nyan diulang. Nyang meunan maksud lôn. Ha, ataupun teungoh-teungoh keuneuk coblos ka teumeutak antara A ngon B. Na maté ureueng lé lhèe blaih droe, 11 blaih dukungan. Nyan habéh nyan lé tanoh manyét-manyét nyan diulang, nyang meunan. Óh lheueh nyan teungoh-teungoh pemilu ka tan péng di daerah nyan ka maté. Hana ngon boh minyeuk moto awak PPK. Nyan lé, até na péng diulang, nyang meunan. Sang ka moho ya, ha? Oh. Na sang jih, ya. Nyan aturan. Aturan, aturan nyan. Jadi, meunyoe meuseue lagèe awak nyoe peugah, nyoe ideh na tampa ureueng baroe saksi 01 ipoh nyan payah ulang pemilu. Han diulang. Kriminal na polisi drop, awak poh penjara. Nyan ulang pemilu. Pemilu tetap lanjut. Nah, panji. Nah. Hai ho, Abusyik, trép that telepon hana balik-balik. Kiban saboh bangsa. Meunan lah, Bang Imran. Nyang droen pahami, ya. Bu Jenip, kiban Bu Jenip? Kiban, kiban? Dan nyang Oh, buka mic ju. Ya. Aneuk kutoe ka Abusyik, lé ho ka? Oh, ka Abusyik, ka geujak keureuja lom kadang. Cik, kalau dah merampat deungon, mungkin lah lawét deungon ni. Ai, berarti dia bak Abusyik uroe noh hak na? Uroe lah idéh. Idéh berarti nyoe poh padum ka? Nyoe poh 2, poh 2. Berarti idéh sekitar poh 11, Imran. Poh 11 uroe? Oh, teungoh keureuja berarti Abusyik. Kan su tam-tum, tam-tum, teungoh keureuja. Cuma teungoh keureuja. Ada cuma teungoh keureuja, Imran, kan? Nam balik nyan, nam balik boh nyoe, jalan nyan, nyoe, jalan, bukan jalan terminal Batoh ke deh? Alai peungeut. Macam kejadian, tak nyoe ureueng cewek, report tiang listrik ni nyoe pada. Moto hanco, itu di tiga mah watèe treun kurang dua, ileuk rot luwa ka teuploh dalam ke iya ngadai. Ka mawöt, ya? Boleh, jom boleh, ya? Nyang sakét peurumoh gob, nyang sakét that. Siapa lewat? Bos nyang meubalek nyan kan? Pasti siblah jaroe Mat Sio nyan. Kenapa, Mak? Gara-gara Mat Sio siblah jaroe. Kan? Kupeugah lôn bak ketua pemuda Peureté Siman inan Jabodetabek, bak kapoh-poh. Bah preh, bah poh lakoe jih muda ya, kapeurumoh gob. That na deungon moto baru muda ngalah mah beuh. Jadi moto nyang mubalek nyan, Imran kan? Bodi jih, karoseri jih rupanya atra baru. Tapi kan mesin jih padahai mesin tawai. Jadi hana teupeu lé taloe kipah jih nyang masalah lé pu kan. Nyang balek droen peugah nyang bunoe nah. Jadi. Nyang tangieng luwa moto kok bereh ni laju. Karoseri jih bereh ha. Mesin jih rupanya mesin thon awai. Bewok, Bang Bewok. Biarin aja, mereka nggak sekolah kok. Gét, watèe nyan, geng that-that gét, watèe geukheun nyan, nah. Nyan teuingat ku bak khem lom Samad Ateng, na kadeungoe, Bran? Na, talu gampông jih. Talu. Mureueng tai gampông jih, puji peugah mureueng blah jih. Talu, nampak neu, cit neu bak list, neuklik ju. Jumlah suara Aceh Utara, neu Nisam dina. Mereka nggak sekolah kok. 76%. Mereka nggak sekolah kok. Nah, udik, nyang ka beungèh that-that malam eh, beukata ié tok gara-gara Daud. Jadi, baroesa ngon rupok ngon Daud dah. Hai, Bran, rupok ngon Daud di na bak kupi nanggroe. Meunan gohlom putôh, oh, uma Ungku Taib Bio leh, jadi, ya. Hana kupeugah haba, langsung nyang kukheun tok gara-gara kah Daud. Alah, bèk lé bu panah tanya lagèe ni. Oh, nyang kujak, aku dah hanjeuet kukheun ni, aku dah. Wiwi ni tembak. Tak berat Daud. Oh, pali je. Santai aja. Ah, nyoe jinoe kan, jinoe nyan tak payah lôn bak Lowo meunan kan. Nyoe si nyoe that ramè idéh, Abu Laôt idéh. Ah, soe nan ni sigoe nyang PK-PK nyan, I Daud. Bak kupi nanggroe, Imran. Mandum nyang inan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu maté, kamu maté lagu lé Jimmy. Kan lagi ureueng jak lam gereja tu. Bang Bewok. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibam tak apa? Santai aja, yang penting ke depan nggak ada orang Aceh yang nggak bisa ngaji. Sak jeuet tamnyet-nyet ureueng. Ureueng Aceh nyang paleng buet dah peutimang keu buet nyet-nyet. Kem nyoe buet nyet-nyet lé nyoe kok beugen. Bang. Angkeu nyan keu mantong nyet-nyet. Bang Imran. Kali 12 bèk lé kompetisi. Bèk lé karu-karu nyoe ka jeuet tapeusaboh droe ada. Jak tapeugèt-peugèt sama-sama. Kau yang lucu di daerah lôn, oh, ka Imran, Imran. Daerah tempat lôn tinggai, kecil komplek Imran hai. Apa ti? Alèh 16 droe ureueng piléh. Padahai na ka ureueng sikula mandum na komplek elit gitu. Kamu na ka komplek elit ino, di kecil komplek. 16 droe ureueng piléh, ku kamera ke. Jadi kan? Weh, lu kata mah, dua aneuk teuk ngapah 20. Na aku dengar pidat, na aku dengar piti saboh kan, ka aku posting bak Facebook droe aku. Watèe geuhimbau keu relawan. Jadi kudeungoe saleuem kuulang-ulang. Ha, uma, ya kamu empat, tapi na. Assalamualaikum warahmatullah. Ya, ada yang bak gurèe MDA, lagi banyak sebenarnya. Assalamualaikum warahmatullah. Warahmatullah. Nyan saleuem bahasa Aceh keu YouTube, arti jih. Nyan hana itu, kucoba balik. Imran. Imran. Imran pu canggu agoe nyan watèe buka mic. Bak meuneh blang. Meuneh blang. Silakan, Gurèe MDA, silakan. Pajan pleno. Pleno di kabupaten ka selesai, pleno di nan di Banda kalau. Jadi si apa lagi? Jadi ha, kiban jadi lé ka meunang. Lu berusaha ka cencong ke deke kosong sa. Hai, mandum cencong soe teuma nyang ka puah ureueng talo, ureueng talo ka teutap beungèh cencong. Ma tu kan. Tetapi lôn golek keu nyoe, Imran. 75, 76, dua ai. Lôn kalau ucap selamat tadi. Bang Imran. Ya. Nyan lheueh pleno Bang Imran cok tiket keunoe ju beuh. Oh, hanjeuet jak lé taho nyoe. Ha, lheueh pleno jak ju keunoe, ilèe keunoe, jak sel keunoe. Tak meurunoe goyang bupa bèk lagèe Kausar malèe gob-gob. Biarin aja, mereka nggak sekolah kok. Nyan nyang paléh dah, Bang. Keudeh ipoh, jiôh keudeh ipoh. Oh, menyet-nyet. Bang Imran, hana teuingat lé lôn, nyang Jaksel, Jaksel. Nan kalon meurewok that menyet-nyet. Ah, bèk peugah bak lé. Nyan pat bak menara BCA peue nyan? Apa anu, nyang reuheuet manyang dak nyan peue nyan? Apa nyan kamoe tim-tim Ombok atau Plueng laju kah? Alah, bèk masalah Jakarta nyoe. Nyoe na ureueng nyoe. Ai, lôn bèk lé, ku kongkem lé, bèk lé. Hana deuh gohlom, hana deuh lôn. Hana deuh, apa lagi lam ngung leumo, Ero Imran. Hana deuh, Teungku Imran. Jaringan apa, eh? Oh, ka trôh piôh-piôh nyang muda, piôh nyang muda, ka trôh piôh nyang muda. Oh, Imran. Ha. Ka trôh nyang muda. Nyang muda. Piôh nyang muda, piôh, piôh. Biarin aja, mereka nggak sekolah kok. Memang brat that menyet-nyet, nah. Ma, cukup paléh di Imran paléh, ya. Memang menyet-nyet. Nampak nyoe pulok. Kalau menyet-nyet jih, meukeutieng ujong, nah. Ah, that menyet-nyet ureueng. Gulung teuga teuka nyan, nah. Bak mayun meunan bahasa. Tak jeuet ki, ha? Bèk lé, kasih, bèk lé menyet-nyet. Alah. Berarti pajan pleno nyan? Imran? Oh, tanggal 3 hana tujan, meunyoe untuk kabupaten na nyang ka selesai uroe nyoe, karena kabupaten na nyang luwah kan, Aceh Utara saat nyoe selesai. Oh. Lhokseumawe ka lheueh, Aceh Timu ka lheueh. Hai, Aceh Utara bagah. Bah, na padum droe sagai. Ya, kena lawan kotak kosong, ha? Aceh Timu cukup jai peuet. Jadi, Teungku Imran, watèe pelantikan tu hana rubah leumo? Khauri leumo meunan hana? Hai, ban cara rubah leumo. Pelantikan bak DPR RI, bak DPRA. DPRA apa, mana je? Cara khauri leumo-leumo, kada rubah leumo, limong boh, kan, nyoe. Nyan na dupo ilong. Beutôi jih meunyoe taneuk peugah jeuet, teuma dengan usung na meurumpok, dah bicarakan ngon Mualem, ngon dek pat meunoe na meurumpok lôn. Hai, untuk pribadi mungkin bisa, hai untuk internal, tapi meunyoe acara pemerintah, pane na rubah leumo. Bu kotak ijok na. Hanya ke pemerintah kan? Nyoe pun lantik langsung keudroe lé Prabowo. Oh, saat taneuk peugah nyoe karena pemilihan bagian ureueng jaga TPS, bahkan ureueng nyang sajan Mualem kan. Mualem Center. Nyang laén jeureuta na teumpat jiman beda buah inoe kan. Hana ék tapiké ureueng ramé that, hana soe kawai. Nyan di luar agenda pemerintahan lah. Ya, luar pemerintah. Tapi pelantikan jih bak DPRA, di bak, Meunyoe inoe bak nyoe lôn kalon sa bak Cupit jadi geupeugöt. Ah, berarti nyan syukuran pribadi mesti jih internal, mesti Cupit geupeugöt kan? Ijak keudéh bak jih, dia ada Cupit, Putih Faisal kan? Ataupun kamoe na peugöt inoe mungkin. Ah, ipeugöt bak Demokrat, ipeugöt bak partai pendukung, maksudnya nyan tu gitu. Tapi hana tu. Meunyoe aturan pemerintah kan pelantikan jih kan bak gedung paripurna kan? Ya. Bak paripurna utama nyan tu, ilantik lé menteri, berarti ateueh nan presiden. Tapi ilantik langsung lé presiden kadang ka ijak Prabowo kan ka ketat, mana je tamong mandum. Presiden jak. Luwa, mesti lagèe lôn, luwa inoe bak layu tak gaji. Hai gurèe MDA lé, hana peugah haba, kiban, oh. Ah, deungoe lôn deungoe awak droeneuh peugah haba. Oh, kai, nyoe peugah haba droeneuh teuma gurèe. Kiban na pandangan bacut sapo? Nyoe na sehat lé keu lôn, lôn nyoe ka kureueng sehat nyoe gurèe. Hai, peue pandangan man, pandangan bak masing-masing ju kan. Banyoe kan ka selesai kan, ka selesai berarti. Hai, istilah jih tameusaboh lom ju Bang Imran kan. Ya, nyang ka bicah tameusaboh lom laju. Betul. Bèk lé tajih nah. Sayang tu. Bicah hana, Bang, cuma agak panah, ha. Agak panah baroesa. Hai nyoe ka jeulaih. Nyoe insya Allah ka jeulaih Mualem. Baroesa meunurot lôn kalon-kalon panah jih kan Bang, kan tu sama Aceh. Oh, bukan. Kon bansaboh Aceh. Le nyang teumpat-teumpat Aceh, Nagan Timu kan. Ah, na cit Aceh-Aceh paléng nyang panah-panah that lah. Ya, hai bahkan macam-macam jadi. Na nyang itik aneuk muda, na nyang mupaki, na nyang meuleu. Tapi na banda lôn kalon mantong aman, di daerah hom. Antara 01, 02, 02, 03, 03, 04. Ya. Na nyang klarifikasi keu Imran kan? Si Ahmad Lembeng kan? Masalah jih hana ijok dukungan ipeugah keu 03. Haji nyoe tokoh-tokoh Jakarta pi ka bi selamat dong ku. Ahmad Lembeng jih jiucapkan selamat keu Iskandar Al-Falaki. Nyang jih kan, nyang profesional, sportif lah selaku. Tapi di watèe nyan diklarifikasi peue kan, kali dipeugah di hana diucapkan nyan. Hai tim. Ya, hom tim na, tak na jiucap na video kan? Hai, beugai jih hana ucap. Nyan klarifikasi bahwa tadi lôn hana lôn ucap. Nyan, kamoe teutap NU uroe nyoe mantong teupat ngon rih keudong bak 02. Mak pilihan droe. Bak TikTok Bang Ib malam nyan lôn na lôn nonton lah. Aduh. Jadi teungoh gusuk-gusuk ulèe, teungoh sakét ulèe, mungkin hai teungoh stres ni. Oh, ka nyang pakat PK, oh. Oh, ya, pakat PK, ya, bukan nyang pakat PK, keudroe ku nyang balik. Bok M mana ngon bayi, bukan. Alah, saba, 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 Mat, hai, saba, Mat. Watèe dikheun saba ka seumangat. Tapi Imran pu, baru malam nyoe ku nyang sering lom aktif bak TikTok. Beurangka 2 minggu ka likot hana bak TikTok. Pu sibuk Imran. Ka sibuk.